þröskuldið að sigur þetta? Já, þetta var flottur sigur á okkur strákunum og við ætlum að koma sterkir inn í hennar leik þar sem að, þú veist, fólk er eiginlega ekki búið að vera að spá okkur góðu gengi í þessum úti og í fyrstu tveimur leikjunum ætlum við að sýna þeim að, þú veist, við ætlum að vera inn í þessu alvöru. Þið spiluðu eiginlega bara miklu betur og þeir áttu eiginlega ekki break? Nei, þeir fengu, áttu þeir færi í leiknum með það. Ekki alveg klart? Nei, ég ekki, manna ekki alveg, en við gjörsamlega yfir spiluðum hérna að mínumati, sko. Vörnin var feikna sterk og þú og félagiðinir Hafþór og Boris og Jón, þeir bara, þeir lokuðu að þeir komst hvorki löndin stund? Já, mitt, við erum allir hvað, 19-20 ára og þú veist, við náum allir mjög vel saman og góðum mórall í hópnum og þú veist, það skiptir líka miklu máli. Þeir reyndir ágætlega mikið á háum boltið að virka svona stundum en þeir eru spiluðu boltið niður eða þá spiluðu þá sundra saman. Það var bara samba boltið á köflum. Já, þetta var bara frábært spilið á köflum og við náum oft að komast upp í kantinn og senda hann fyrir og svo skoraði Dan alltaf tvö frábær mörk. Gott skot fyrir utan og hann er frábær. Leikur á móti úrvalsdeildarliðinu Grindavík á miðvikudaginn, hvernig leggst það í ykkur? Það leggst bara vel í okkur, sérstaklega eftir þennan leik, sko. Við spilum hérna inni og vinnum IR 3-0 og svo spilum við líka við það í fyrra og það gekk vel. Fínt að spila við Grindavík á gerugrasinu, þeir hafa eftir grasi síðan í janúar eða eitthvað, en þeir hafa ekki hundsvita á gerugrasi? Nei, ég er mitt, það verður athyglisverður leikur, bara mæta sem flestir á leikinn. Jæja Gulli, þetta var samfærandi sigur í dag. Já, svo sannarlega, við byrjum bara gríðarlega vel og hérna og þrúnur er ekki ósangert í þessum leik. Við spiluðu bara eiginlega miklu betri bolta og samba bolta á köflum og blönduðu þessu saman með háuboltum og þetta, þeir vissu ekki hvort þið voru að koma að fara í gíringarnir. Nei, eins og segi, þetta var bara virkilega bara góður leikur hjá okkur og við fengum alveg urmul á færum sem við nýttum ekki en við nýttum þrjú og héldum markinn aftur hreinu þannig að ég er bara mjög sáttur. Vörnin var gífulega sterk og þeir komu skorki lönnuströnd og áttu kannski 1-2 skot í litlum leiknum. Já, það var svo mikið. Eins og segi, við bara við áttum alveg súper góðan leik og það var mikil vinsla á liðinu og hérna og menn virkilega viljur og unnu þetta saman og bara virkilega sterk liðsitt. Það var líka einkennandi að hérna að baráttan í liðinu, það voru allir að berjast um alla bolta, það var aldrei neitt sem var á jogginu og allir á fullu. Engin spurning, ég meina þetta er bara það sem hefur verið lagt upp með það, að menn vinni þetta saman sem einlið selt og svo sannarlega sýndu við það í dag og hérna ég hef ekki vilja mæta þessu lið í þessum ham í dag. Leikur á miðvikudaginn á móti Grindavík, hvernig leist það þig? Bara ágætlega, við hérna náttúrulega þurfum bara ná okkur fljótnir í jörðina og hérna svo tökum við bara á móti úrvalsdeildarliði Grindavíkur, hlökkum bara til að mæta þeim. Jæja Guðlaugur, hvað klikkaði í dag? Við hérna getum ekki talið það upp nema sér með þátt. Við vorum lakari á flestum sviðum í dag. Eða öllum sviðum. Heldur en KFA með spiluðum alltaf flottan fótbolta og stóðu sig vel og áttu sigurinn fullkomlega skilið. Þið komum svona sem aldrei eiginlega í takt við leikinn almennilega? Nei, ég samanlega því. Við vorum út úr takti í nánast alla leikinn og það við náttúrulega lögðum upp með ákveðna hluti og þeir gengu enga veginn upp. Og svo bara vorum við mættum við náttúrulega góðu liði, við mögum ekki gleyma því, við mættum vel skipul og mjög góðu KFA liði. Þannig að þeir gerðu okkur erfitt fyrir. Bara að tökulega KFA var kannski aðeins meiri og þið náðu eiginlega einu, tveim skotum á markið og sköpuðu eiginlega ekki neitt. Já, við sköpuðum voðalega lítið við hérna, þegar við unnum boltann og náðum honum í spil og þá spiluðum við of hægt, við spiluðum of mikið tilbaka. Þannig við náðum fáum góðum sóknum, jú, við fengum einhver hálffæri en eins og segir við óðum ekkert í dauðafærum því miður. Þú ert ekki að fara það að kenna gervigrasnum eða höllinni? Nei, við erum búin að æfa á gervigrasi í fleiri mánuði og þó við höfum kvarið á hérna, einhver gras í einhverja daga og komum svo aftur á gervigras, það á ekki að skipta höfumáli fyrir okkur frekar en KFA. En þeir sýndu alveg á móti BI að þeir eru með hörkulið, þannig að þau hérna í rífi ykkur upp eða ekki? Já, ég vona það, jú, við að sjálfsögðu þetta er. Þetta er einn tapleikur og það sem er kannski í leiðir þetta er hvernig við töpuðum leikum við hefum vilja veita að káfa meiri keppni í leikum en við þurfum aðeins að líti inn á við og skoða hvað klikkaði hjá okkur og reyna að laga það fyrir næsta leik sem er strax á miðvikudag sem betur fyrr. Þetta er gífulega jöfn deild, kannski 7-8 lið sem eiga eftir að vera að berja saman toppnum og það er kannski stöðuleikinn sem að skipta mestu máli. Já og ég hugsa það að þau lið sem að sýna stöðuleika og verða lánsum meðsli og leikbönn og annað. Þau fara langt með þetta þó að vissulega séu þetta fjögur lið sem að menn kannski líta mest til að verði í topparóttinni. Gangi vel. Takk fyrir sömuleiðis. Ó, ég heyri lá